Minuman segar untuk berbuka, yuk bikin minuman coklat ala kawan kapal. Pertama-tama, rebus 600 ml air, masukkan seperempat sendok teh garam cap kapal, dan 7 sendok makan gula pasir. Lanjut, masukkan 80 gram bubuk kokoa, 200 ml susu AHT, dan 100 ml susu kental manis. Nah, sudah matang. Minuman coklat paling enak diminum bareng khas waktu berbuka puasa. Saatnya berbuka puasa. Ini enak banget, Besti.